Ablade abii kɛ nyɛmimɛi, blublu ni asumɔɔ yɛ Ga-Dangme biɛ kɛ maŋsɛɛ. Ele akɛ onu, aloo ona, aloo oyɔse, aloo okwɛ nibii pii kɛtsɔ Ga-Dangme Lands Admin. Amɛ files ni eyaa nɔ aloo akɛwoɔ plamaji anɔ, kɛ amɛ videos kɛ nibii pii. Ŋmɛnɛ wɔkɛ wɔtsɛ ebana shi tamɔ koni egbala nɔ hewɔ ni nɛkɛ nii nɛɛ eba, kɛ nɔ ni ka etsui nɔ. Maya ni mabi lɛ ni etsɔɔ wɔ mli tso ekoŋŋ koni agbɛnɛ wɔbote GDLA. Finally, oyiwaladɔŋŋ. Tsɛ Ataa, miiba odɛŋ manye. Manye aba oo. No ofainɛ, te oyɔɔ tɛŋŋ? Wɔyɔɔ jogbaŋŋ. Te nyɛ hu nyɛyɔɔ tɛŋŋ? Nuŋtsɔ lɛ duromɔ. Etsɛko tsɔ wɔkɛbana sanegbaa ni okɛ wɔ bote yinɔ saji amli. Otsɔɔ wɔ tɔŋgbaa kɛ bɔ ni nibii baa lɛ ha fɛɛ. Ŋmɛnɛ hu Nyɔŋmɔ duromɔ naa wɔba. Wɔbaabi bo about GDLA. Ofainɛ, kɛ akɛɛ GDLA, te shishi hu? Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ maŋbii fɛɛ, kɛ maŋ fɛɛ baabo wɔ toi ni amɛnu gbɛi ni ji GDLA, edamɔ shi kɛha Ga-Dangme Lands Administration. Kɛ wɔkɛɛ Ga-Dangme Lands Administration nɛɛ, bɛ Ga-Dangme, LA Lands Administration. Mɛni hewɔ ni LA bafee Lands Administration? Ga-Dangme edamɔ LA nɔ. Afee Okua, afee Ŋmɔŋ, ama tsu. Yɛ adesa susumɔ fɛɛ mli, nɔ fɛɛ nɔ ni obaafee lɛ, bɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ obaafee. Kɛbaaya nɔ, no hewɔ maŋtsɛmɛi ashihiɛmɔ enyɔ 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 enyɔ. Akɛ shi ni Ganyo bi ji mi lɛ, kɛ yɛ ni afɔ mi kɛjɛ, kɛ miskul hiɛmɔ mli kɛyaa kɛba. Beni mida lɛ amli hu ni mida kɛbashi nɛkɛ bianɛ mli, mibana nibii tsakemɔ srɔtoi babaoo kɛjɛ migbekɛbii ashihilɛ mli. Okay. Kɛ Ga maŋ shimɔ he afɔ mi yɛ, ni ji Suala Bangmilitsa gɔŋ nɔ. Okay. Wɔbu ko mishia ni. Wɔtsɛɔ he ko Kinshona, third world. Nshona jue ni. Kinshasa, Mensah Guinea. Mihiɛmɔ he ni, Osikan mihiɛmɔ he ni. Ga kpakpa nɔ, minyɛ tɛtɛtɛ, ehɔɔ yɛlɛ yɛ Salaga jara mli. Mɛni naa kumɔ nɛɛ, amɛhiɛmɔ fɛɛ kɛ amɛshitamɔ mli etsake. Hewɔ mile Owuma, mile Gbese, mile Abola, mile Akumaje, mile Asɛrɛ, mile Ŋmaaŋmɔnaa, mile kpakpa nɔ fɛɛ. Mikobɔɔ shihilɛ hiɛmɔ amli ni. Wɔ bianɛ mli ni mibakwɛ diŋŋ ni mina akɛ daabi. Kɛjɛ be ni mli ni wɔtsɛ Amugi Sɔse Bɔne, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ, Ga Maŋtsɛ, tee hiɛmɛi abɔɔ amli. Hiɛmɔ fɛɛ bafee srɔto ekoŋŋ. Kɛ makwɛ wɔshikpɔŋ gbɛjianɔtoo lɛ, mina akɛ akɔlɔ wɔshikpɔŋ ji. Be ni mli ni wɔfã gbɛ kɛ wɔnaa hiɛmɔ akɛ wɔmiitao wɔsɛɛ gbɛjianɔtoo lɛ, wɔjotre ni wɔsɛɛ shi mɛi eshi eha wɔ. Wɔna akɛ wɔnyɔ kwraa. Ei, akɛni susuma mli la, bɛ nilee lɛ bakɔ eŋmɛ he nɔ akɛ daabi, Ga-Dangme nɔmɛi ji wɔ. Nɔtsɛmɛi. Nɔmɛi. Ga ayɛ lɛ srɔtoi. Nɔmɛi. Eyɛ soro yɛ nɔtsɛmɛi amli. Wɔbaana akɛ nɔmɛi ji wɔ. Etamɔ namɛi ji nyɛ. Mɔ ni ji bo lɛ, no naa nakai shidamɔ kɔɔ mɔ ko akɛ mɛnɛ namɔ ji lɛ. Wɔ nɔmɛi ji wɔ. Yɛ wɔwaa mli lɛ, nilee lɛ bafee akɛ, bɛ esa ni LA lɛ wɔkɛtsu nii. Bɛ wɔkɛbatsu nii. Shi mifoŋ owiemɔ nɔ, taflatsɛ. Ejaakɛ wɔmiiwie about Ga-Dangme Lands Administration. Osha mfoniri kɛha wɔ, etsɔɔ akɛ shi ohi Ga, hewɔ ole Ga. Ojɛ latɔ kpaa mli jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. What inspire you? Though ogbala nibii amli moŋ nɛ, shi ani yɛ ojeŋ shihilɛ mli, kɛ eba majiatsɛmɛi asaji amli kɛ nibii lɛ, mɛni ha ni ona tsui ko akɛ shi obaafee nɔ ko tamɔ nɛkɛ, nɔ ko wulu kpanaa nɛkɛ, akɛ Ga-Dangme Lands Administration? Oyiwaladɔŋŋ. Eje shishi be ni mi ni Asafoatsɛ Gbɛnaa banina mi. Okay. Be ni mi ni gbɛi ni ji Ayitey Canada, Ga Maŋtsɛ, ni ji Taki Obli. Be ni mi ni wɔtsɛ Amugi Sɔse tsɔ esɛɛ. Wɔmaŋtsɛyelimɔ bashɛ wɔgbɛjianɔtoo mli. Wɔ minɔ mli bafee Ayitey Canada. Ni lɛ ejɛ mɛɛ gate mli? Ejɛ Tungba we mli. No mli lɛ eshɛ Tungbabii anɔ. Mli eshɛ Tungbabii anɔ ni ŋmɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛɔ akɛ Abola pia mli. Okay. Wɔtsɛ ni ji Asɛrɛ Jaase Amakai. Enɛ pia mli sane ni. Hewɔ ŋkɛbaaŋmɛ jɛi. Bɛ babaoo akɛ wɔŋa mli hiɛmɔ baba. Be ni mi ni Ganyo bi ji mi lɛ, wɔyɛ shijee kɛ hiɛmɔ mli kroko moŋ dani gbɛnaa nɛɛ baba. Wɔbaana lɛ pɔtɛɛ jogbaŋŋ akɛ Ga-Dangme bii wɔnyɔ. Kɛtsɔ shijee ahiɛmɔ mli. Akɛni La tsi hewɔ, nilee lɛ baakɛɛ esa akɛ wɔtsɛ nɛkɛ kpee nɛɛ. Mibabua minyɛmimɛi fɛɛ, minyɛmimɛi tamɔ namɔ? Abola Maŋtsɛ, Ga Asafoatsɛ Makata, Sempe Maŋtsɛ ni ji Nii Adote Otintor ni ji enyɔ, kɛ wɔnyɛmi nuu ni ji Nii Osabu Kwei, ni ji Sooto Maŋtsɛ, ni saŋ tsɛɔ lɛ Numo Ofori. Kɛ Nii Gbese, ni ji Nii Ayi Bonte, Sakumɔ, kɛ Kɔɔle, kɛ Nai, kɛ wɔtsɛ ni no mli lɛ lɛ ji tsokunɔtalɔ yɛ Ga Traditional Council lɛ, ni ji Otublohum Maŋtsɛ, Nii Dodu Nsaki. Minyɛmimɛi ni. Mibabua mɛnɛɛmɛi fɛɛ naa. Miya mitsɛ shia, Nii Dodu Nsaki, miya eshia yɛ North Kaneshie, yɛ Chorkor. Minyɛmimɛi komɛi ni tara masɛi ni miwieɔ nɛɛ, ekomɛi yɛ ni mikɛ amɛ yaa yɛ gbɔi kɛ bei anaa. Amɛbiɔ mi saji, kɛ amɛna akɛ nɔ ni mikɛba etsii. Hewɔ mɛni nɔ madamɔ kɛ nɔ ni mikɛba? Because nɔ ni mikɛɔ amɛ ji akɛ, kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Ada fɛɛ, Ga Maŋtsɛ nɔ ni. Blema Ga Maŋtsɛ dani ŋmɛnɛ Ga Maŋtsɛ. Lɛ nɔ ni. Woji yɛ he. Mitsɔɔ amɛ woji. Wɔbaje nii lɛ shishi akɛ Minister for Chieftaincy and Traditional Affairs. Ministries of Chieftaincy and Traditional Affairs. Shishijee, Ministries of Chieftaincy and Traditional Affairs. Jurisdiction, Ga Maŋtsɛ, Gadangme Lands Administration, Chief of Defence, bɛ mi. Yɛ mɛi ni mitsɛ nɛɛ fɛɛ ni ji the head of the Ga Traditional Council. Official. Ni mitee amɛhiɛ. Ni mikɛ president lɛ ni ji Nii Dodu Nsaki. Mitsɛ ni. Wɔsusu nibii ahe. Kɛ ni miwieɔ nɛɛ, minyɛmimɛi komɛi ni tara ŋkɔmɔ nɔ ni amɛle. Ni amɛŋɔ nɔ kɛ mligbalamɔ akɛ miya hiɛ. Akɛ shi ni edamɔ nɔ hewɔ, nilee lɛ ba. Wɔbafee wɔ stickers. Mile akɛ nɛkɛ sane gba baaba. Shi be komɛi majie klɛŋklɛŋ sticker matsɔɔ bo. Ni misaa mitee Nii Adote Otintor ŋɔɔ ni ji Nii Sempe. Akɛ Nii, mina akɛ nɛkɛ nii nɛɛ kɛ asafoiatsɛmɛi ahiɛ mɔ. Bɔ ni kɛ efee amralo lɛ komɛi gba wɔnyɛmimɛi anaa, ebaaha ni henɔwomɔ bulɛ fioo aba wɔhe. Fɛɛ sɛɛ nɛɛ nɔ mli wɔ Ga Maŋtsɛ saji nɛɛ yɛ hinti, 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 efee tamɔ abɛ yitso. Ni wɔna akɛ wɔyɛ shika ko kã wɔgbɛjianɔtoo naa ni eyagbɔ eyadɛŋ. Wɔbɛ esa ni wɔna institution ko ni at least kɛ akɛɛ tsɛ bɛ kwraa biɛ ni baakwɛ nakai gbɛjianɔtoo lɛ. Mikɛtsɔɔ Otintor, ni mikɛtsɔɔ Nuumo Ofori. Kɛ awie Gadangme land tenure system lɛ, kɛ mɛi enyɔ nɛɛ damɔ shi lɛ, mɔ ko mɔ ko bɛ. Naamɛi wɔkɛ kpakpai yɛ ŋaa mli. Kɛ wɔnyɛmi Asafoatsɛ Tutumɛ. Kɛ wɔnyɛmi kome ni atsɛɔ lɛ, awo lɛ wulɔmɔ bianɛ yɛ Prampram. Epapa nɔ mli lɛ ji Ŋleshi Amanfrom secretary. Wɔtsɛɔ lɛ Abu, amɛsɔleɔ. Shi atsɛɔ lɛ Ama. Kɛ Muhammad, sɛlɛŋ komɛi. Mɛi ni yɔɔ Ga shikpɔji asane ni kɛ abu asafo he lɛ, kɛ wɔnyɛmi nuu yɛ, Asafoatsɛ Ndrusu. Mɛi fɛɛ amɛkɛ pɛtɛpɛtɛ amɛlɔle ni ji Ablekuma Asafoatsɛ. Miba nɔ Osu. Kinka, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Kɛ Kinka ta shi, wɔsusu nibii ahe, wɔmiiwie sisa sane. Teiko Tsuru, amɛ fɛɛ ye odase. Ni mikɛ business plan kɛ manifesto kɛ constitution fɛɛ wo Teiko Tsuru dɛŋ. Akɛ nɔ ba nɛɛ, nɔ ba nɛɛ. Nɔ ni wɔgbele gbɛ kɛha ni oshitamɔ baafee omaŋtsɛyelimɔ. Laajemɔ akafee wɔ gbɛnaa. Because obɛ biɛ, wɔ wɔyɔɔ biɛ. Obanina wɔ. Amɛkɛɛ oo, Nii Akpa. Kinka kɛ Osiahene Osu. Kɛ Lakpa wulɔmɔ. Kɛ Gbɔbu wulɔmɔ. Wɔbata shi. Ni amɛna akɛ oo, dabi. King, nakai mɔ fɛɛ mɔ tsɛɔ mi. Mitsotso bi gbɛ ni. Miyɛ bi king. Kɛ Nungua Maŋtsɛ, wole ntsi. Hewɔ enɛ fee tamɔ walking tour. Wɔtoɔ mɔ fɛɛ mɔ nɔ, day to day. Wɔbagbele office lɛ klɛŋklɛŋ yɛ Odorkor. So, finally, when was GDLA launch? Officially lɛ, makɛɛ akɛ wɔ launcheko. Okay. Shi wɔha public notice 2017. Ni wɔ endorse yɛ Registrar General. So, it has been registered. Ofainɛ, no yɔɔ jɛmɛ. Nyɛmimɛi, wɔkɛ fɛɛ baaha nyɛ ni nyɛkwɛ akɛ shi nɔ ni wɔtsɛ wieɔ lɛ, akɛ shi GDL lɛ a registered. Tsɛ ofainɛ, yaa nɔ. Kasakare fɛɛ, gbi kome ko ni wɔtee lɛ, wɔnyɛmi nuu ko ta wɔhiɛ ni wɔtee King ŋɔɔ, ni ji Nungua Maŋtsɛ, Welentsi. Ni ebi wɔ akɛ, kɛ wɔkwɛ nii nɛɛ, Ga-Dangme bii nɛɛ, amɛbaanu shishi aloo? Mikɛɛ ataa. Jeee bo po obi nɛkɛ sane nɛɛ. Wɔnyɛmi, ni ji Nii Sempe Otintɔ, ebi nɛkɛ sane nɛɛ ni obiɔ nɛɛ. Nuumo Ofori, ni ji Sooto Maŋtsɛ, ebi nɛkɛ sane nɛɛ. Asɛrɛ Maŋtsɛ, ebi nɛkɛ sane nɛɛ. Nii Dodun Saki, lɛ hu ebi nɛkɛ sane nɛɛ. Ni ji Ga Traditional Council, President of the Ga Traditional Council. La Maŋtsɛ, Nii Kpobi Tsuru, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ aha lɛ. Be mli ni Canada yɔɔ wala, wɔbɛ eŋɔɔ kɛ wɔnyɛmi nuu ko ni atsɛɔ lɛ Nii Ade Ansa, Asɛrɛ Stool Secretary. Efata he ni wɔbana Kinka, lɛ nɔŋŋ hu efata he ni wɔbana La Maŋtsɛ. Yɛ GDL sane nɛɛ nɔ, ni wɔkɛɛ Nii La, bo ole akɛ shi misɛɛ ko aŋmala cantonment kɛ nibii fɛɛ he paint tsuru ko ni atswa bo akɛ bo shi gbɛi ko ni ji Tibo. Shi bo ole akɛ amɛ amɛshikpɔŋ ni. Wɔmiiwie sisa sane. Ni ekɛɛ oo, minyɛmimɛi, sane ko kwraa bɛ he. Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ aha lɛ, ni ewie anɔkwale dani etee. Mi wɔ, mifi sɛɛ, nyɛyaa nyɛhiɛ. Shi be ni mli ni wɔba kɛ wɔgbɛjianɔtoo lɛ, ni jeee shikpɔŋ hɔɔlɔi ji wɔ, wɔmiiba tamɔ akpokplonto. Blɛoo, gbɛjianɔtoo ni wɔfeɔ ji, wɔdamɔ woji ni wɔkɛhaa amralo lɛ yitoo ni wɔyɔɔ. Akɛ wɔbaanyɛ atsa kpaa, wɔkɛ amɛ atsu nitsumɔ. Nɔ ni hewɔ ni afee land guard ni egba mɛi anaa, kɛ maŋtsɛmɛi enyɔ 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 ni awole ni anaaa naa. Enɛ titri pɔtɛɛ hewɔ wɔsusumɔ mli wɔna akɛ maŋtsɛmɛi ni awoleɔ fɛɛ, shikpɔŋji nɛɛ hewɔ nɔŋŋ hewɔ awoleɔ nɛkɛ maŋtsɛmɛi nɛɛ. Land guard sane fɛɛ, shikpɔŋ hewɔ. Ni wɔsusumɔ ji akɛ shikpɔŋ fɛɛ hu lɛ Ga Maŋtsɛ nɔ ni, ni maŋtsɛmɛi fɛɛ hu lɛ e-subject ni. Woji yɛ he. Wɔkɛɛɛ mɔ ko akɛ mɔ ko yɛ bibioo. Shi gbɛjianɔtoo lɛ, nakai yɔɔ. Hewɔ dani enɛɛmɛi fɛɛ baaba shi baa, no ji flyers lɛ komɛi ni wɔkɛŋmɛɔ plamaji lɛ komɛi anɔ. Okay. Jaakɛ info naa tsata, ofainɛ shi miitu bo taflatsɛ. No mli lɛ, otsɛ gbɛi lɛ komɛi ni ji wɔtsɛ Teiko Tsuru, Sempe Maŋtsɛ, Gbese Maŋtsɛ, La, wɔtsɛ Laatsɛ, kɛ agbɛnɛ nyɛmimɛi krokomɛi. Ofainɛ, yɛ GDL lɛ akɛ okɛɛ akɛ bo kpe yɛ, ya, yɛ Tamale. Good. Yɛ Ga Traditional Council. Ofainɛ, akɛni wɔta GDL bianɛ, ani wɔyɛ wolo ko ni tsɔɔ akɛ shi tsɛmɛi amɛ endorse akɛ GDL have to take, I mean, work massively to redeem Ga-Dangme lands? Oyiwaladɔŋŋ kɛ nɛkɛ sanebimɔ. Wɔyɛ wolo ko nakai. Okay. Wolo ni wɔyɔɔ damɔ mɛi ni ji nɔ tsɛmɛi. Okay. Amɛnaa hewalɛ naa wolo wɔhiɛ ni jeee mɛi ni jeee nɔ tsɛmɛi naa wolo. Mɛi nɛɛ gbɛi miiba matsɛ. Gbɔbu, Nii Kolai, kɛ Nai, kɛ Tungba Yitso, Amɛ amɛdamɔ nɛkɛ wolo nɛɛ. Kɛ Asafoatsɛ Makata odaseyelimɔ, kɛ Sakumɔ odaseyelimɔ, kɛ Abola Maŋtsɛ odaseyelimɔ, kɛ Dantu Maŋtsɛ odaseyelimɔ. Wolo nɛɛ mikɛtsɔɔ Nii Teiko Tsuru yɛ kpee be ko mli ni wɔkpe, be ni mli ni wɔna lɛ akɛ eeba, akɛ gbɛjianɔtoo ni wɔto nɛ. Ni wɔfee lɛ Ga Maŋtsɛ akɛ lɛ ji general overseer yɛ nɛkɛ kpee nɛɛ mli. Fɛɛ yɛ. Ofainɛ, what about Ga Traditional Council? They are, amɛnyiɛnyɛlɔ by then, Wɔtsɛ Dodun Saki. Akɛni Ga Traditional Council nakai beiaŋ mli lɛ, Nii Dodun Saki, lɛ ji sɛinɔtanɔ sɛikwɛlɔ. Ehaaa wɔ wolo. Kɛ Traditional Council lɛ, ebɛ shikpɔŋ. Okay. Ehaaa wɔ wolo. Okay. Traditional Council lɛ, ebɛ shikpɔŋ. Okay. No hewɔ, akɛ shi ni shikwɛɛ lɛ yɔɔ, be mli ni lɛ eta shikwɛɛ lɛ anaa, wɔha lɛ nɔtsɔɔmɔ wolo. Okay. Ni ji Traditional Council lɛ. Okay. Nakai wolo lɛ, wɔha Regional House hu eko. Kɛtsa nɔ, ni wɔkɛha amralo lɛ fɛɛ eko, akɛ nɛkɛ nitsumɔ eba ni ebaahi shi kɛha tsakpaa ni toiŋjɔlɛ aba. Ofainɛ yɛ eshibaa mli, kɛ mikɛɛ bɔ ni owieɔ osane lɛ, otsi wɔtsɛ Canada, Ayitey Canada gbɛi, Nyɔŋmɔ aha lɛ hejɔlɛ. Yeah. Agbɛnɛ, otsɛ wɔtsɛ Latse, dani otsɛ wɔtsɛ Teiko Tsuru. Ofainɛ, nɛkɛ tsɛmɛi enyɔ nɛɛ fɛɛ, mabi bo akɛ shi, akɛ bo ofee tɔŋgba ni oyɛ nɛkɛ vision nɛɛ, ni okɛŋmɛ amɛhiɛ, te amɛmɔ mli ha tɛŋŋ? Oyiwaladɔŋŋ, Nii Ansaba. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni eshiɔ eyitso kɛtee sɛɛ. Amɛ fɛɛ amɛshiɔ amɛyitso kɛba hiɛ. Yɛ be akɛ gbɔi naa, be ni je naa, be nibii miitsake, be ni je miitsɛre, nibii miitsake. Wɔyɛ susumɔ mli akɛ nɛkɛ gbɛnaa nɛɛ too nɛɛ baabua wɔ fɛɛ naa, koni wɔna yitso kome, kɛ apele nii ahe. Be ni mli ni Ayitey Canada etee. No hewɔ, wɔbasaa wɔfee susumɔ ko kɛ Nii Abobondua, kɛ wɔnyɛmi ko ni wɔtsɛɔ lɛ Ize, ni ŋmɛnɛ awo lɛ Abola Akwashɔŋtsɛ. Yɛ kpee kɛ gbɔi amli, kɛ Tamale. Nakai beiaŋ mli nɔŋŋ hu no mli lɛ mikɛ Teiko Tsuru miiye shara. Hiɛmɔ yaa kɛba fɛɛ mikɛ Teiko Tsuru. Ni ele nɔ fɛɛ nɔ, abaji diɛ lɛ. Akɛ wɔbaana yitso kome. Wɔfee susumɔ akɛ, bɛ esa akɛ adamɔ Latse, Teiko Tsuru, kɛ kɛlɛ Tamale lɛ, wɔwo amɛtsu gbii etɛ, ni amɛye etɛ, amɛbaha wɔ Ga Maŋtsɛ. Wɔle bɔ ni eyafee. Wɔnyɛmi Adama Latse, ebe saŋŋ kɛ hiɛmɔ, eya ablotsiri. Shi kɛha shitee bibii hewɔ, wɔfɔ lɛ nine aahu, ebaaa. Wɔ Tamale ba, ni Teiko Tsuru ba. Wɔle akɛ mɛi etɛ, mɛi enyɔ nifeemɔ, ebaafa feemɔ kome lɛ. Ni wɔkɛ ekomefeemɔ kɛ mi diɛŋtsɛ kɛfata he. Ni wɔfa lɛ ekomefeemɔ. Ni Tamale ŋmɛɛ gbɛnaa he akɛ Abola Pia mli Nungua We gbɛnaa eha Teiko Tsuru We. Yɛ be ni mli ni eshɛko Teiko Tsuru nɔ. Shi esa akɛ wɔfee ni toiŋjɔlɛ afee mɛni, aba. Because sɛshibii kɛ gbɔi ahiɛmɔ shihilɛ ko, etsa kpaa ko. Wɔfee lɛ fɛɛ ekome. Be ni mli ni yɛ ni eshɛ, awo Adama Latse hu yɛ jɛmɛ momo. Mikawie lɛ kakadaŋŋ, bɛ esa akɛ Teiko Tsuru kɛ aflaŋaa aya hiɛ. Mɔ ni osumɔɔ oo, mɔ ni osumɔɔɔ oo, nakai ji bɔ ni ebafee. Ni wɔkɛfa Ga-Dangme fɛɛ he. So, bɛ yɛ oyɔɔmɔ mli lɛ, wɔtsɛ Nii Teiko Tsuru support the ideas of GDLA? 100%. Miyɛ adasefoi 1 million. Kɛ akɛɛ aye maŋtsɛ, ni aka kita, ni ashwie daa shi yɛ jemawɔji ahiɛ. King Tackie Teiko Tsuru, 24/7. Mikɛ lɛ yaa, mikɛ lɛ baa. Eleee he ko. Ojogbaŋŋ pɔtɛɛ. Okay. So, what were the visions and the visions, the mission and then the visions of the GDLA? Akɛ no, akɛ wɔtsɛ Teiko Tsuru, okɛ lɛ na shi tamɔ aloo ni ele mli aloo eyɛ mli eko lɛ. Ani e accept the vision aloo, ofainɛ koni oha wɔ the vision of the GDLA. Vision lɛ, GDLA, wɔje shishi ekoŋŋ ni otao ni ebɛ ekoŋŋ, shishi ji akɛ gbɛ nɔ ni atsɔɔ ni akɛwoleɔ maŋtsɛmɛi enyɔ enyɔ kɛ wɔshikpɔji ni jɛ wɔdɛŋ. Wɔyɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ central government. Wɔyɛ wɔnyɛmi ko ni atsɛɔ lɛ Saban Gbogbotsalɔ, ni ji the founder of Osu, ni then was Kinka Amaghana. Kɛ akɛɛ Kinka Amaghana, bɛ Tibo Tungba. Okay. No hewɔ kɛtsɔ enɛɛmɛi fɛɛ nɔ wɔna akɛ shikpɔji lɛ miiya mɛi komɛi adɛŋ ni jeee nakai gbɛnaa ni. No hewɔ enɛ ha ni Ga Maŋtsɛ gbiji lɛ hu eba shi. Ole krɛdɛɛ ni onu ni jeee mi mikɛɛ akɛ Osu ekɛɛ ebɛ Ga Maŋtsɛ shishi. La ekɛɛ ebɛ Ga Maŋtsɛ shishi. Teshie, Nungua, Tema, Ahum kɛyashi Doku bɛ Ga Maŋtsɛ shishi. Shi akɛ mi King Ayi Tungba, mile akɛ jeee nakai ni. Shi nɔ ko hewɔ ni eba lɛ nakai. Hewɔ GDLA yitoo ji akɛ enɛɛmɛi fɛɛ wɔbua wɔhe naa koni Ga Maŋtsɛ gbiji lɛ emli awa. So during the time of installing King Teiko Tsuru lɛ, where was the location of the GDLA office? No mli lɛ eyɛ Dansoman. Okay. Banana Inn. Okay. Ni wɔtsɛ Teiko Tsuru was aware and has been coming there. At that time lɛ, ebɛ mli. Okay. Teiko Tsuru ba mli be ni mi ni wɔ move office lɛ kɛba Odorkor. Okay. Ni eba jɛmɛ. Oh, okay. Okay. Wɔyɛ mfoniri fɛɛ. Good. Camera captured kɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ jɛmɛ. Okay. Good. Now, very, very interesting. Yɛ bɔ ni okɛgbla ni okɛ tsɔɔ. Ofainɛ miiba fioo. Miiba fioo. Yeah. Be ni mi ni wɔshɛ Odorkor, GDLA yitoo lɛ, wɔna akɛ shi mligblamɔ fa, hewɔ Tetteh Kwei Ga Jaase, Otoga Ga Jaase, Adamalatsɛ Ga Maŋtsɛ, Teiko Tsuru Ga Maŋtsɛ, maba. Shiabii komɛi mli ni yɛ nakai quarters lɛ mli. Ni jeee monarchy kɛha amɛ. No hewɔ bɛ GDLA lɛ, akɛ shi ni Tungba ji yitso lɛ, dabi, bɛ kɛ nakai amɛ fɛɛ, wɔmiikpasa amɛ. Hewɔ wɔto amɛnɔ amɛnyɛmi ni ji Nii Tetteh Okai Mensah. Ŋmɛnɛ ni ekɛɛ eye Abola Maŋtsɛ. Hewɔ Otoga ba jɛi, Teiko Tsuru ba jɛi, Akwashɔŋ Ga eba jɛi. Enɛ hewɔ ebafee hiɛnɔ be fioo ko kɛha mi kɛ Nii Sempe kɛ Nuumo Ofori. Sane nɛɛ yajɛ police station. Wɔhiɛ mli aahu ni ebafee naajɔlɛ. Teiko Tsuru he wo mli akɛ kɛ Tetteh Kwei kɛ Otoga be baa ni hinti hinti aba. Yɛ ni wɔkɛ GDLA lɛ shɛ projection lɛ naa wa. Ofainɛ no ji publication lɛ ni yɔɔ jɛmɛ. Okay. No hewɔ bɛ kɛ ehiii lɛ, bɛ kɛ nɛkɛ Tetteh Okai Mensah nɛɛ baatsa kpaa koni Ga Maŋtsɛ yelimɔ afee mɛni, aya nɔ. Okay. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni kɛɛ Ga Maŋtsɛ ji lɛ, yɛ Ga Maŋtsɛ shihilɛ, yɛ traditional council kpakpa mli, yɛ kinka nɔ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ le nɔ ni ji Ga-Dangme Lands Administration, okay, GDLA. Okay. So, kɛ okwɛ, mɛɛ afi pɔtɛɛ ni GDLA ebɔi function mɔ jogbaŋŋ? 2017. 2017. Ofainɛ, kɛbashi ŋmɛnɛ shi ni wɔta, kɛ okwɛ, mɛni ni GDL efee kɛha Ga-Dangme? Yoo, Ansaban, oyiwaladɔŋŋ. Nɔ ni GDL nyɛ efee eha Ga-Dangme ji, shia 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 kɛ weku weku amli, amɛsaji ni amɛyɔɔ. So far, wɔjie cases tamɔ 25 yɛ court, yɛ various courts. Police stations lɛ tamɔ 50. Wɔfeɔ arbitration yɛ biɛ. Ga-Dangme wekui komɛi amli, shia shia komɛi amli, amɛsaji bɔ ni amɛyɔɔ kɛ nibii. Debtors lɛ fɛɛ yɛ biɛ. Ni appropriate time lɛ, be kɛ gbɛ gbɛ naa, wɔbaajie fɛɛ wɔha. Nɔ ni GDL hu fee hu ji akɛ, wɔshikpɔji fɛɛ ni akɔlɔ yɛ wɔdɛŋ lɛ, Lands Commission lɛ ji mɔ ni ta naa. Ni wɔji fɛɛ ni akɛfee transaction lɛ fɛɛ, GDL hiɛ. Wɔŋmala nakai various offices lɛ fɛɛ, including the office of the president, kɛ national security, BNI, kɛ interior minister, amɛji mɛi ni damɔ amralo lɛ naa yɛ mla naa. Hewɔ amɛji mɛi ni esa ni wɔwo amɛtoi naa jogbaŋŋ. Wɔ GDL lɛ damɔ ha shi kɛha Ga-Dangme maŋtsɛmɛi fɛɛ shishiumɔ gbɛjianɔtoo. No hewɔ esa akɛ wɔkɛ wɔgbee aŋmɛ amralo lɛ naa dã, koni amɛnu wɔhe shishi akɛ be mli ni awole maŋtsɛmɛi enyɔ enyɔ, be mli ni land guard, land guard miite shi lɛ, nɛkɛ gbɛjianɔtoo ni wɔ Ga-Dangme bii wɔkɛmiiba, koni wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Ni bɔ ni lɛ amralo lɛ kɛɛ small land guard, maŋtsɛmɛi enyɔ enyɔ, hani egbɛjianɔtoo nitsumɔ aya nɔ kɛtsɔ GDL lɛ, kɛ wɔ fɛɛ wɔfee ekome, ni wɔbaanu wɔhe shishi lɛ, toiŋjɔlɛ baaba. So far, how, mɛi enyiɛ ni amɛjoin GDL lɛ? Mɛi enyiɛ tamɔ namɛi nɛkɛ? In terms of mɛi ni amɛkɛ amɛsaji ba the whole Ga-Dangme lɛ. So far, in your records, mɛi enyiɛ ni amɛkɛ amɛsaji eba, ni ekɛha amɛ, mɛi enyiɛ ni, like, nyɛnyiɛ amɛsɛɛ, ni nyɛye, I mean, kɛ sponsor so far, how many? Wɔyɛ mɛi tamɔ 70 gbogbotswalɔ weku ni jɛ Kinka Amaghana, ni ji Ga Maŋtsɛ Okaŋkoi Seshibii, ni bato yɛ ni ŋmɛnɛ atsɛɔ jɛmɛ Osu. Tibo, amɛ cover over 75% property as a family land, ni ji Emmanuel Botchway Tibo. Dani wɔyɛ Owu maŋbii hu, wɔyɛ Nungo Prampram, wɔyɛ Odumse, wɔyɛ Denkyira. Oh, ne, well, so far, wɔhiɛ almost about 15 families. Okay. Ni so far, 20% lɛ, mɛi tamɔ 16 nɔ. 75% lɛ, mɔ kome nɔ ni, ni ji Emmanuel Botchway Tibo. Okay. Now, kɛji wɔba GDL, mɛni saji nyɛyeɔ? Ani nyɛnyɛɔ nyɛjieɔ saji kɛjɛɔ court kɛbaa? Aloo mɛni nɔ ko pɔtɛɛ nyɛfeɔ yɛ biɛ nɛɛ? Yeah. Yoo, akɛ mɔ ko miishishi bo yɛ oshikpɔŋ mli, GDL baaba mli. Okay. Kɛ gbɛjianɔtoo lɛ tamɔ bɔ ni obaawie lɛ, obaaŋma petition. Amaniɛ ni oyɔɔ yɛ oshikpɔŋ naagba, okɛbaaŋmɛ wolo nɔ oha wɔ. Wɔyɛ GDL statement report. Wɔbaa minute o petition yɛ nɔ, onaagba, ni wɔbaafã task force. Wɔhe weku yɛ shikpɔŋ wɔha amɛ. Wɔhe aŋkuraŋkura shikpɔŋ wɔha amɛ. Wɔjieɔ saji lɛ komɛi ni yɔɔ court. Kɛ sane lɛ bɔ ni etamɔ, wɔjieɔ, wɔŋmaa kɛyaa court lɛ, per the constitution ni ŋmɛnɛ Act 2020 lɛ kɛɛ yɛ parliament lɛ, court lɛ kɛha wɔ, wɔyɛ babaoo, be kroko mli. Okay. Opa three lɛ, wɔbaagbele fɛɛ wɔtsɔɔ. Okay. So far, Ga Mashie, Osu, La, Teshie, Nungua, Tema. Mɛɛ cases ni nyɛye yɛ jɛmɛ, aloo mɛni nyɛfee ni obaana akɛ shi oo, enɛ lɛ GDLA ji nɔ ni, amɛji mɛi ni amɛfee nɛkɛ nii nɛɛ yɛ jɛmɛ in terms of land tenure kɛ nakai maji nibii lɛ. At the moment lɛ, kɛ okɛɛ Ga Mashie, Ga Mashie pɔtɛɛ nɔ ko bako. Okay. Akɛ Ga Mashi, Ŋleshi, Sempe, Akumaje, aloo mɛi yɛ gbɛ nɔ ni amɛ move amɛhe kɛmiiba. Okay. Shi nɔtsɛ ni ji Osu kɛ nɔ eba biɛ. Okay. Ni kɛ okwɛ Osu lɛ kɛ La kɛ Teshie lɛ mli fɛɛ, weku kome ni. Okay. Wɔyitso lɛ ni ji Nii Saban Gbogbotsalɔ, ni ji Shipi nukpa yɛ Kinka Amaga, ewoji kɛ nɔ fɛɛ nɔ ekɛbaha GDLA koni akwɛ nɔ. Okay. Wɔyɛ weku ko hu ni yɔɔ Nungua, ni ji Kwedɔnu. Yitso lɛ ni ji weku nukpa, Nabi Kromo, efata board nɛɛ he. Mɛi onukpa yɛ biɛ. Okay. Krɔwe. Okay. Krɔwe, Nungua, Nungua Mankralo, eyɛ biɛ. Okay. Nuumo diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ ni ji king, eyɛ biɛ. Bei pii lɛ, eyafɔɔ ka akɛ shi kɛ wɔwie wɔkɛɔ akɛ shi oo, Ga-Dangme, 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 Ga-Dangme shi wɔnitsumɔ, ema kɛjɛ Mashi kɛyawa Tema pɛ, kɛkɛ wɔshi wɔnyɛmimɛi Dangme biɛ. Ni akɛ shi Ga-Dangme Lands Administration be ni ogbala mli lɛ ji nɔ ko wulu waa diɛŋtsɛ. Hewɔ miibi akɛ shi ani wɔnyɛmimɛi Dangme biɛ, amɛ hu amɛshikpɔŋ saji kɛ nibii, ani eko hu eba GDLA aloo? Oyiwaladɔŋŋ, wɔshiko Dangme biɛ, no ha wɔji Ga-Dangme Lands Administration lɛ. Mikɛ King Tackie Teiko Tsuru, wɔkɛ wɔka nɛnɛ, ni ji Nii Prampram, wɔta shi kɛha Prampram gbɛjianɔtoo bɔ ni baafee ni hintihinti ni yɔɔ jɛmɛ fɛɛ baaya. Eka GDLA. Aha wɔ 500 acres. GDLA ni manage yɛ Prampram. Bɔ ni baafee ni hintihinti fɛɛ ni yɔɔ jɛmɛ, wɔnyɛ ni wɔmɔ naa. Kɛ otee Great Nungo, Osabunya weku, amɛshikpɔŋ fɛɛ yɛ biɛ, over 30,000 acres. Nɔ ni Bɔndase biɛ ekɔ yɛ, ni ji military biɛ ekɔ, wɔkɛ gbɛjianɔtoo yɛ mli ni wɔkɛ Ghana Armed Forces lɛ miikwɛ gbɛjianɔtoo, ni ji Army Commander miikwɛ, ni ji His Excellency Oppong Peprah. Wɔkwɛ ni nakai gbɛjianɔtoo lɛ afee mɛni, aba. Etsara nɔ kɛyaa. Aahu. Okay. Yɛ omligbalamɔ mli, kɛ mɔ ko ba biɛ, aloo mɔ ni leee kwraa, mitsɔɔ akɛ shi, bɛ esa akɛ shi weku, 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 weku fɛɛ, amɛkɛ amɛ document aba GDLA, aloo mɛni pɔtɛɛ ni esa akɛ shi okɛba GDLA ni nɔ ko atsu he ni kɛha bo? Eshɛ, be ni mi ni shikpɔji lɛ naa bafee yɛ toiboo mli akɛ ajara shikpɔŋ, shi wekumɛi ashikpɔŋ ni lɛ, hewɔ ehia akɛ weku fɛɛ weku ni otsɛɔ ohe shikpɔŋtsɛ, okɛ owoji aba. Kɛ ona akɛ oyɛ naagba, okɛ owoji aba. Nɔ ni haa bo naagba, bɛ weku kroko hu yɛ woji ni lɛ hu egbaa onaa. Okɛ woji lɛ ba, wɔbaakwɛ mli. Shi nɔ ni yɔɔ ŋɔɔmɔ ji GDLA lɛ yɛ weku fɛɛ weku naanɔ tsofa. Kɛ eba lɛ woji lɛ fɛɛ GDLA yɛ. Hewɔ bo wolo ni okɛbaaba, kɛ bo ji shikpɔŋ, shikpɔŋtsɛ wɔle. Enɛ ji nɔ ni ŋɔɔ kwraa yɛ GDLA mli. Ni enɛ ni feɔ wɔ GDLA. Hewɔ ebaaba lɛ akɛ Osu maŋtsɛ kɛ La maŋtsɛ amɛmiipele boundary dispute yɛ wɔ GDLA. Jeee force ni, anɔkwale. Nɔ ni wɔbaakɛɛ pɛpɛɛpɛ ni, sane ko bɛ he. Because wɔhiɛ colonial, old colonial maps, documents. Dani akɛ abaaja shikpɔŋ kwraa. Enɛ feɔ unique kɛha GDLA. 27,000 miles square lɛ fɛɛ, wɔle weku, weku, weku fɛɛ ni atu shikpɔŋ kɛwo amɛdɛŋ akɛ amɛkwɛ shikpɔŋ nɔ kɛ akɔntaabuu kɛha Ga Maŋtsɛ. Jɛmɛ ji he ni problem lɛ baa ni efeɔ threaten kɛha amɛ komɛi. Yɛ be ni mi ni wɔtee regional house lɛ po lɛ, wɔmaŋtsɛmɛi komɛi kɛɛ namɔ ni kɛ shikpɔŋ bɛ baaha GDLA. Ni namɔ kɛ shikpɔŋ bɛ ba GDL lɛ? Gadangbe lɛ mɛni ni? Gadangbe lɛ, Gadangbe ni. Ni lands administration, Gadangbe Lands Administration. Wɔ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ Gadangbe Lands Administration kpakpa nɔ. 27,000 miles square. No ni feɔ Greater Accra Region. Okay. You are Gadangbe Lands Administration. Okay. Jeee force. Ja bɛ ni obɛ Gadangbe mli. Okay. Shi kɛ oyɛ Gadangbe mli kome too lɛ, so far as wɔ records ni wɔhiɛ lɛ, ofata Gadangbe Lands Administration. Okay. Wɔmiifee enɛ fɛɛ ni ekɛ toiŋjɔlɛ aba. Bɔ ni baafee mɔ ko kɛkɛ akakɔ shikpɔŋ ko ni okɛbaaya Lands Commission akɛ shi ofee declaration, bo hu bo onɔ ni, ni oyawo maŋtsɛ yɛ nɔ. Wɔkɛ shikpɔŋ fɛɛ a-vest kɛwo Gadangbe Lands Administration. Koni mɔ fɛɛ mɔ ni okɛ owolo baaya Lands Commission lɛ, wɔye odase akɛ ani Tɛte kɛ Tɛtɛ yɛ hegbɛ akɛ ekɛ wolo lɛ baaya Lands Commission dã lo. Koni wɔye odase dani Lands Commission a-plot. Wɔna akɛ no ji nɔ ni kɛ maŋtsɛmɛi enyɔ enyɔ womɔ baakpa, kɛ land guard, land guard lɛ hu baafee mɛni? Enɔ baafo. What do you know about Gadangme Land Secretariat? Ofainɛ, bɛ ko. Mɛni ole yɛ Gadangme Land Secretariat? Mileee nɔ ko ni atsɛɔ lɛ Gadangme Land Secretariat. Shi mibaana mile yɛ be ko naa. Ni nɛkɛ Gadangme Land Secretariat nɛɛ, amɛjɛ GDL mli. Shishi ji akɛ, mina mile akɛ Tamale kɛ Nii Teiko Tsuru, amɛji mɛi ni amɛ-form nɛkɛ Gadangme Land Secretariat nɛɛ. Ni ejɛ GDL mli ni amɛkɛ form nakai nii lɛ. Dani amɛbaaje shishi lɛ, be ni mi ni wɔyaa hu lɛ, ni amɛtsɛ mi gbi kome kɛta shi akɛ ŋmɛnɛ lɛ amɛmiitao ni makɛɛ amɛ nɔ ni ji Gadangme Lands Administration jogbaŋŋ. Ni mibagbala nɔ fɛɛ nɔ mli kɛtsɔɔ amɛ. Ni amɛbi mi akɛ miyɛ woji yɛ ya lo? Ni mikɛɛ miyɛ woji fɛɛ woji. Mpo ŋshɔnaa ni wɔhiɛ, kɛjɛ ŋshɔnaa shia mli 5,500 feet, ni ji marine, yɛ ni ship lɛ hiɛ fɛɛ, Gadangme Lands Administration yɛ nakai wolo ni Ga Maŋtsɛ nɔ ni. Tungba nɔ ni. Ni mibajie nakai woji lɛ fɛɛ kɛha lawyer ko ni atsɛɔ lɛ Lawyer Darlington. Ni mikɛ lɛ ha Teiko Tsuru. Ni mikɛ nakai woji lɛ fɛɛ ha amɛ. Yɛ East Legon, yɛ Lawyer Darlington shia. Shia ni mikɛ Teiko Tsuru yaa ni wɔyafeɔ meeting. Secret meeting. Ni wɔkɛbaafã Gadangme maŋ gbɛjianɔtoo he. Ni amɛnine shɛ nakai woji lɛ fɛɛ nɔ, including Tamale lɛ. Be ni manu nɔ, akɛ amɛyagbele office yɛ Dzorwulu. Mɛni sane nɛ? Ni miyabi Teiko Tsuru. Ekɛɛ daabi, ebɛ mli. Ni Ebola yɛ nɛkɛ odase. Ni mitsɛ Asafoatsɛ Macarthur ni mikɛɛ lɛ akɛ nɔ ni yaa nɔ nɛ. Tamale kɛ mitswa lɛ wo. Mina akɛ, oo, minyɛmimɛi nɛɛ. Yitoo naa ni nyɛkɛhe document lɛ fɛɛ yɛ midɛŋ nɛɛ. Hewɔ kɛ ŋmɛnɛ obi mi Gadangme Land Secretariat lɛ, amɛjɛ GDL mli ni ji Gadangme Lands Administration. Ni brain behind lɛ fɛɛ jɛ King Ayi Tungba the second mli. Hewɔ kɛ amɛyagbele Gadangme Land Secretariat lɛ, so be it. Shi amɛbɛ wolo. Because shikpɔŋ fɛɛ, weku, weku, weku ashikpɔŋ ni. Ni nakai wekui fɛɛ ni control shikpɔŋ yɛ he ni amɛbaabɔle lɛ, fɛɛ kɛ amɛwolo eba biɛ. Hewɔ nɔ ni amɛyafee lɛ, kɛ amɛkwɛ ni ahi lɛ, ebaafee force. Ni ebaaha ni wɔshwie wɔhiɛ shi yɛ central government lɛ hiɛ. Because wɔjɛ biɛ wɔŋma petition behalf of the whole Gadangme bii fɛɛ kɛha His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo akɛ wɔmiikpa lɛ fai, Gadangme land tenure system lɛ ekwɛ, koni mɛi ni klɔɔ wɔshikpɔji kɛ nɔ ni central government lɛ hu, ni ji colonial government lɛ hu kɛ wɔ ye shara ni ehu lɛ fɛɛ, ekwɛ ni e-vest fɛɛ eha wɔ. Wɔ wɔle weku weku lɛ fɛɛ, mɛi ni esa ni wɔkɛ amɛshikpɔŋ aha. Akɛ shikpɔŋ akaha maŋtsɛ kome ko. No ji nɔ ni kɛ be lɛ baa. Hewɔ kɛ ŋmɛnɛ nyɛ nɛkɛ mɛi nɛɛ, Teiko Tsuru kɛ Tamale kɛ mɛi ni eshwɛ, nyɛyagbele nɛkɛ office ni GDL yɔɔ momo, ni nyɛ fɛɛ nyɛjɛ GDL mli, ni nyɛyafee nakai, Mina nɔ ni nyɛtsɔɔ shishi. Do you have any problem with King Teiko Tsuru as at now, ni wɔyɔɔ nɛɛ? Because of the GDLA and the Gadangme Land Secretariat up to now. Mikɛ lɛ bɛ problem ko, shi moŋ ebɛ bahiɛ maŋ hiɛ. Kɛ shia miifite lɛ, efee onukpa ni esa. Kɛtsɔ Tamale Gadangme Land Secretariat nɛɛ nɔ, kɛ Lawyer Darlington, kɛ oblanuu ko ni atsɛɔ lɛ Otu, ni misɛɛ amɛhiɔ. Amɛ fɛɛ amɛyaje ŋɔɔ. Adesa ji mi. Mikɛ lɛ naa tsui naa miishɛɛ akɛ onukpa ni, ni enyɛko etsɛ shitamɔ. Akɛ abaafee meeting, abaafee meeting, abaafee meeting, abaafee meeting. Kɛbashi ŋmɛnɛ afee meeting nɔ lolo. Shi be kɛ gbɔ naa, Teiko Tsuru lɛ, kɛ susumɔ ko yɛ, mibɛŋkɛɔ lɛ, mikɛ lɛ susuɔ he. Okay. All right. How do you manage the GDLA? Wɔyiwaladɔŋŋ. Kɛ okɛɛ wɔ manage-ɔ, te etɔ̃, etɛ, te bɔ ni. In terms of nyɛnitsumɔ ni nyɛtsuɔ ni afã amɛ yaa koni amɛyafã mɛi ahe, bɔ ni afee koni toiŋjɔlɛ aba, kɛ eba shika gbɛjianɔtoo kɛ nibii komɛi, mɛi ni bɔle bo lɛ, te ofeɔ tɛŋŋ ni okɛkwɛɔ nitsumɔ nɔ koni nitsumɔ aya nɔ? Obi sane nɛɛ moŋ shi enɛ makɛɛ bo akɛ, PR mli sane ni. Management lɛ sanegbaa, part lɛ kroko kɛ oba, kɛ ebaahia, obaana ole. Shi wɔmiikɛɛ bo akɛ GDLA ehɔko shikpɔŋ ko. Tsɛ Ga-Dangme maŋtsɛmɛi fɛɛ ni obi amɛ akɛ, ani amɛkɛ GDLA ena encounter yɛ amɛshikpɔŋ ni amɛkɛɛ amɛnɔ mli lɛ naa dã lo? Wɔ GDLA bako ni eba ni ebahɔɔ shikpɔŋ. GDLA ehɔɔɔ shikpɔŋ. We're negotiating land management policy. Ni kɛ GDLA manage land ko policy lɛ, GDLA nɔ ni. Mɛni hewɔ? Tungba naa ji Ga-Dangme fɛɛ. All right. Yoo, Tsata, nyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ kɛ krokomɛi, kɛji amɛyɛ shikpɔŋ he saji aloo nɔ ko lɛ, ani amɛbaanyɛ koni amɛbadamɔ GDLA lo? Gbɛkamɔ kɛha amɛ faŋŋ. Gbɛkamɔ kɛha amɛ faŋŋ. Wɔmiikpa mɔ fɛɛ mɔ gbɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ maŋsɛɛ, ni ole akɛ oyɛ shikpɔŋ gbɛjianɔtoo amaniɛ ko lɛ, kɛ nakai sane aba. Nyɔŋmɔ nilee ni wɔkɛta biɛ, Yehowa baafee wɔ duromɔ. Nɔ ni ji toiŋjɔlɛ naa, Yehowa baakwɛ aha wɔ. Yoo, nyɛmimɛi, aya yɛ fɛɛ, ŋmɛnɛ wɔkpa wɔ biɛ nɛɛ. It's all about GDLA, what you need to know about GDLA. We have just given you a little of it, and we may go rounds to meet the chiefs and also discuss with them how they can join this wonderful, aloo nuumo, oyɛ nɔ ko ni obaawie? Kɛgbe naa kwraa, wɔkɛ maŋtsɛ ko bɛ shara be naa ko, pelemɔ nɔ ko. No hewɔ wɔkɛɛ wɔyɛ nɛkɛ office complex nɛɛ kɛha Ga-Dangme maŋtsɛmɛi fɛɛ. Kɛjɛ maŋtsɛ nɔ, ejaase, easafoatsɛ, esecretary, mɔ fɛɛ mɔ office yɛ biɛ. No ji nɔ ni baafee, who watches the watchman? Because wɔ fɛɛ wɔle akɛ yɛ constitution mli lɛ, every head department lɛ, you are accountable to the people. Eha ni maŋtsɛmɛi komɛi ecorrupt, ekɔ 30 acres, 40 acres, ehɔɔ. GDLA miigbele nɛkɛ office nɛɛ koni eto maŋtsɛmɛi fɛɛ naa awo mli, koni mɔ fɛɛ mɔ aye eshikpɔŋ he odase, koni sɛi ni ji Ga-Dangme sɛi, Ga Maŋtsɛ sɛi, ewɔŋtsɛ atsi. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Anyɛmimɛi, wɔmiida nyɛ shi, wɔkɛ nyɛ baawa biɛ nɛɛ.